Kaya Prinsipal for di punto di bista di infrastruktura ta práktikamente kla. Presidente di Mambo ta kombersá ku nos awe i preparando pa e funshonamentu ofisial di asina yamá BID, Business Improvement District, un entidat independiente ku lo atministrá i promové Kaya Prinsipal. E organisashon aki lo mester bai ofresé produktonan nobo na Kaya Grandi komo tambe na e komersiantenan. Pero mirando e kompetensia di sentronan komersial diverso, presidente di Mambo ta enkurashá komersiantenan den kaya pa adoptá un aserkamentu moderno i renová na manera di hasi negoshi. Denter di poko e organisashon di komersiante den Kaya Prinsipal Mambo lo habri kaminda pa un entidat nobo, e asina yamá BID, ku entre otro lo ta enkargá ku e merkadeo di Kaya Grandi. Presidente di Mambo ta observa con e desaroyonan ta canando te cu awor y e ta sinti cu mester zeta e proceduranan un poco mas. E BID ta in den oprichting y dus e mester tin un motor su tras pasobra bo ta haña cu hopi comerciante ta pensa y ta keha cu nada no ta wordo haci. Pero di e banda di di Mambo mi ta pensa cu al momento e comerciantenan mester pone cabes hunto tur nan nishi den e mesun direccion y cuminsa pensa con ta bay mercadea e caya aki. Ainda tin algun handicap denominá pa e presidente di Mambo, manera eskases di sombra i mas lugá pa sinta den kaya. Pero no obstante esakinan, e ta hasi un apelashon n'e komersiantenan. Ku e komersiante mester kuminsá bira mas proaktivo, mester usa e sistemanan mas moderno di komuniká ku nan klientenan, por ehèmpel social media, hasi programanan spesial, pasobra awendia ta hopi konkurensia tin i bo ta haña ku si bo no sigui e trend ei, manera mi a bisa, si bo no renobá bo manera di hasi negoshi awendia, e kansnan ku bo ta kai afó ta hopi grandi. Nos ta ripará ku den kaya tin hopi kambio al momento di di transpasonan di di real estate mes. E miembro di Mambo ta kere ku komersiantenan den kaya no por sukumbí pa kompetensia aheno ku ta stroba nan progreso debí ku nan no ta sufisientemente proaktivo. Esaki ta algo awendia ku bo no por afford. Dus e manera di hasi negoshi ku bo ta wak ku bo tin hopi kompetensia pafó di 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 Oranjestad bo tin asina hopi strip malls, bo tin malls nan ta lanta links en rechts, negoshinan ta lanta links en rechts, kaminda ku e asesibilidat tambe na nan ta mas grandi pabia ku parking hopi biaha bo por parker dilanti un strip mall keseinan. Klaro e surtido no ta igual den un strip mall ku loke bo tin den surtido den kaya, pero ademas di esei e servisio mester ta optimal, bo display mester ta optimal, Bo ambiente den bo kaya mester ta optimal i enanan ta kaminda ku nos tin ku traha hopi duru riba dje pa yega tur na tur e puntonan ei. Pero esaki ta elementonan ku e ta spera lo tin atenshon mas amplio den e bid. Nan nos ta spera dus den e statutonan di e bid ku esakinan por wòrdu formulá di un forma i tambe haña e e e formule Kon bo ta hasi e pa trese e entrada ei pa merkadiá, pa solusioná e merkadeo, pa solusioná e seguridat den kaya, e cleanliness den kaya, e manera di best practices nan ku bo tin ku siña kada tienda kon ta atendé nan empleadonan pa nan por ègt wèlkòm nan klientenan i ku nos servisionan mester ta optimal. Kaminda ku bo ta haña hopi keho ku servisio bai hopi atras di e klientela. Dus tur esakinan ta produktonan ku tin ku bin nobo den e bed kaminda ku bo ta ofresé e komersiantenan e fasilidatnan pa tin esakinan konhuntamente ku e bed i bon geschedule pa nan tin un kòntròl. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Ta spera ku promé ku òktober bed lo por kuminsá funshoná den kaya prinsipal. E presidente di Mambo a kompartí algun opinion mas ku nos riba otro retonan den kaya prinsipal i nos lo presentá esakinan den otro okashon.